Moin, leve Lüüd, ik bün wedder harm un ik mutt mi weer entschuldigen. Ik hebb weer nich op de Tiet acht un dor muss ik weer so weer ofbreken. Deit mi furchtbar trurig, aver is leider so. Wi sünd hier ja immer noch an't Mais verarbeiden. Un in'n Moment gifft dat hier den duppelten Pries för Maissilo. Un optimaler geiht ja in'n Moment wirklich nich. Ne? Jetzt köönt wi richtig Geld scheffeln. Ik weet jetzt nich, woveel dat duppelt gifft, aver dat lohnt sik nu richtig. Na. Los, los. Sauber. So. Rüsselsheim, Rüsselsheim. Ja, ja. Na, ik glööv, ik hebb jetzt nich so glücklich erwischt, wa? Aver villicht geiht dat ja. Doch. Hebb em. Oh, Entschuldigung. Bün an Mikrofon haut. So, denn laat wi mal lopen un denn is he dran hier. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Man dat hier all nafragen? Körnermais hebbt wi nich mehr. Allens vörbi jetzt. Allens verköfft. Hier dor achtern kummt weer en Konvoi. Dor harrn se sik dat Zufallsprinzip ok irgendwie wat anners överleggen müsst. Ja, beten wieder noch, beten wieder noch, beten wieder. De Sack weer in Estrich. Oder nee, dit Mal nich, ne? Ik glööv, bi so'n Dat gifft doch vör. Hett sik dat hett woll nich lohnt, wat? 4000 Euro immerhin, ne? Verkopen. Du, süß. Ah, wi hebbt ja bold schafft. Dor bün ik ok bi. Schafft wi dat noch in dit Deel? 8 Minuten hebbt wi noch. Ik glööv ja woll, dat wi noch kriegen, wa? Denn mutt ik dat mal ankieken. Un ji mööt mal överleggen, dat Ding is bloots 30 % vull ween, glööv ik. Un ik was bi 150.000. Dat sünd denn, oh, 300, 3, ja, man kann rechnen, 10 % sünd 100.000. Denn hau dat Ding immer mal dör, denn büst du Millionär. Hebb ik dor en beten trüchschruven, wieder schruven? Nee, wa? Nee. Ja, ik bün. 2 %, na sauber. Ik glööv, dat kriegen wi noch all hen. Oh. Dor kann man mal sehn, rechtschaffene Arbeit lohnt sik doch. Hett us Pappen mi ok immer vertellt. Bedregen bringt nix. Oh, word al weer hell. Na, kiek, et geiht doch wat gauer hier. Oh. Beten na drücken. Ik glööv, nu gifft nix mehr na to drücken, wa? So, dat weer 't. Hurra, hurra, hurra. Nu segg nich, de Hänger is vull. Scheiße! De Hänger is vull. Aver ik bün großzügig, de Rest kann drin blieven. Dat kann de BGA woll anners verschüren. Oh, oh. Wo bün ik denn nu weer hangen bleven? Geiht doch. Ja, ik weet woll, op miene BGA, dor kamen denn twee Förderbänner hen. An'n besten irgendwo fast installeren. Ach ja, wacht even. Worüm geiht dat nu nich? Oh, nu is se los. Silage wird hier nicht angenommen. Richtig. Sall ok ja gor nich. Dat doot wi ganz woanners hen. Nu, mi geiht ut'nanner. Ja, erkennt hum. Gott sei Dank, sauber. Oh, Rüchels, Rüchels.